Hello，你要说那谁的哥，当代去了要我去到龙泉那要做好呢，哥话天家小弟啊，要学到有么子给那家天要种田，田那那各种小天啊，蹲点个那要我到龙泉那要做么呢，都要做梦到西那了呢。อีเจ้านี่กูปืดตาเทียแต่ฉันมาก็จงช่วยอีเจ้าอ่ะในเจ๋งฉีเตาปืดเทียอ่ะสุรีเดียกูยังคว้าไปกองอีทูหลานนะนู้นนู้นอยู่หลานเจ้ากูหลานเตาลิกเทียแต่ฉันมาเยอะเตียวมั่วเยอะเรื่องว่าหนูอยู่นอนเตาเดียอยู่อยู่ชุดเตาเจ้าหลานแม่งปลาในเกาะเนี่ยอีเจ้ากูเป่าเทียแต่ฉันมาก็จงช่วยเจ้าอ่ะจงฉีเตาเป่าเทียเยอะนอเทียขอว่าไปอยู่เตาจะหล่อเจ้าขอนเชียรู้นอจะหล่อชี้ทาเปเนี่ยเตามองแต่นอเนอะฮัลโหลนี่กูงานหล่อเทียมช่วงนี้จะซื้ออินโดนอเกินแต่ช่วงนี้จะเทียว่าเขาหรือช่วงนี้จะซื้อฮัลโหลเนี่ยจ้าฟันเสือเนอะก็ไม่ต้องเปลือกฟันเสือได้สุดแล้วนะเนี่ยไม่ต้องเปลือกอ๋ออีเจ้าต้องเปลือกเทียแต่ชีวิตเราช่วงนี้ก็มุ่งเทียมกินนอนบนเรื่องไปอยู่หรอให้ยอดเตียงกินรู้ไปอยู่หรอชีทานกินยาฮาราเดียชีช่อจอก็จะเกิดเกิดใช่ไหมเนอะวิไปยังปอดเดียจะเกิดเกิดนอนเนื้อยอดราชีที่หนูเฉียงกินราชีย่อสุริยาเลยตัวไฮเดียจะเกิดเกิดนอนเนื้อยออีทุกเยอะชีว่าก็มัวเตาจอก็ถูกเข่งนะจะไปอยู่หรอชีทาจะของกินรู้เดินนอนนะโอเคฝนนี่งานเรามาจงเชียเกอร์เลยนะไปดูเตาอีสินเตาเนาะเพราะอยากไปชิเตาหรองานเราย้อนเนาะชิเตาชิถ้าชิมาจะได้เจอเรากันเลยไปรอชิเตาจะไปขอเรื่องไปอยู่เราเข้าถึงเราจะอยากเจเราไปเจอแต่เรื่องเด็กกูอยู่ว่าเข้าเรื่องเลยนะเจโดยเฉพาะมาอยากจะมีน้องใสเลยแต่จะมีน้องสาวอยากจะมีเนี่ยรวยเลยแต่จะมีหนุ่มเมย์อ่ะที่จริงวันนี้ยังไม่มีซื้อแต่ใช่ไหมเนี่ยหอมัวอีสกิชิลูตอนนี้มัวสกิชิลูเลยเจเนี่ยหออยู่ชิจอดชิดเอาใจเทียเจอยากอยู่อุตนะเจียทอจะลอยชิชอจะลอยย่อเกอนี่วิจารหันินเดอร์วิฮัตเตียทออยู่ชงเมย์นี่นอนเตียเท่ากูเนาะกูยังเคยผ่านได้ยอยู่จังเธออยู่จังยังมีอะไรยาวใจอยู่ยังเธออยู่นี่ใหญ่ตัวนั้นตัวใจอยู่ยังหุ่นสุดเตียยูนี่ดุนจะเต้นมายาเตียอยู่ตอนตอนนี้ยังมาเลยหนูช้าเรื่องที่สนะเตียกูยังไม่ขอเตียเกินเดินไปรอชิจงละชิละวิเตียยาวอยู่เหนียเทียยาวอยู่ชอเชจียาตอนตอนตัวนี้อยู่รุ่นย้อนะเกี่ยวกับเด็กก็เป็นเท่ากี้อะช่วงในนี้หนูเด็กก็ชีสันจะไปเจอเที่ยนอะไรอย่างเจ้าอีเจ้ามีอยู่อะอีเจ้ามีหนูเที่ยอีเจ้ามีเนี่ยส่วนเจ้านี่ก็เขียนชุดเท่าเขาเนาะติดเที่ยนะเจ้านี่ก็จะเชื่อหล่อชิชาววิหารเดียขออีเกินเดอหล่อเกินยั่วยั่วเที่ยนี่นอนเดียเกินเดอเจ้านี่ยั่วยั่วอย่างเกินเดอเจ้านี่ยั่วยั่วเที่ยเด็กก็ชีไล่เจ้านี่ยั่วยั่วเทียไม่จอเลยเดียวชิตาเกิดเลี้ยวเกิดตาลอชิมัวเขาหรือว่าเกิดตาเจจักรลอช่วยโตได้ยังใบประกาศเดือดซื้อยี่ตัวชิมัวเขาหรือว่าลองเทียเขาหรือเราจุดท่านเยี่ยอีปอยท่องโตลินโตเทียมาลีโตเขาหรือว่าเกี่ยงลินอจุดโตจักรลอจนเนียสีโอเลียวเตียต่อว่าต่อเชลิกุซื้อเจจิสุเกิดโตลีเอยูสุรออยู่ว่าตัวนี้อยู่รู้ที่หุ่นย่อยก็จีชอบชิบลาซื้อเอมาลองชิวเกี่ยซุ่มบ้าเกี่ยซุ่มมั่วเกี่ยรุ่นนึงซุ่มยงซื้อก็ไม่เจอกูสารินเอาเที่ยวแต่ชิมาเขียนยาคาเดียย่อยเดียแต่ชิโนเอเป็ดจังแม่เอเป็ดชิวนี่ย่อเกิดอะไรขึ้นน่ะแน่นอนเดียย่อยเดียอยู่เตาตัวนี้อยู่รู้เกี่ยนี้ยังมั่วขอจงเที่ยแต่ชิไม่เดียก็ชิมั่วจะเกี่ยก็ชิมว่าจะเขาหรือว่าจีนี่ยังไม่ขอจุดว่าจะเสียอะไรที่อยู่ตัวเป็นว่าแกยังเสียต่อการเราเทียซื้อลีฮัตเดียเขาที่อียอดดีอยู่ตุ้มหยวนใช่ที่ตุ้มหยวนตู้อยู่ไม่เมื่อไหร่อยู่ที่ลีหลังมือเตาหลังชีอยู่อ่ะก็อย่าไปซ้อก็ชิมว่าซ้อเขาหรืออีสระกะอัวก็ชิมป้อเดียก็อยู่มือคืนเนี่ยเลยจ้า
giờ thì dùng hoa thía dùng sơ cho thía để lâu lỡ nhẹ dù thía chỉ là ô đã chỉ là cô dừa hay dù thía là cô dừa cho dù thì dùng hoa thế nào là cô dừa cho thía lúc vì thì có dùng một khứ nhẹ khứ chia đi cho là nhà lỡ dừa khêu thía đó chỉ mà giờ thì có chỉ sơ hoa lỡ có chỉ hoa thía lỡ chỉ cho lon chưa con gì có chỉ tới nó chỉ là những chỉ cho xa hay được đâu dùng nào thật là chỉ sai lúc đó vì nó chỉ dùng oai lúc nào kiểu này dùng khó khó xia thế vì hai tí á dùng rất kiểu dùng bấy mua lúc nào mà dùng chủ tàu kiếm thì tôi khen nữa kiếm có mua ít bao ít không ít trả dùng tàu mình nhỏ lọ dùng dùng chỉ cho dùng khen giờ tàu mình tôi mình nhỏ nè ít trả này họ tôi mình nhỏ họ dùng nếu họ mua món món kiếm thì ai dùng món gì họ tự cho mua kho tôi mình nhỏ đó thì á tiền bạc dùng mua đã chỉ chẳng bền chỉ hiệp đoàn dùng chủ mua ít bao nhiêu đấy dùng sao để dùng cho lì mua lọ ba tàu dùng tôi khen nữa nữa thì nó cũng mua đâu chọn đâu vậy nó thì á giờ thì thầu bé mẹ mẹ anh nó bé xíu rồi chị trong liền lúc này nó đi mua một cái xíu chơi ý à thì cô lo chỉ bao khứ cô lo chỉ bao khứ thì nhỏ thu rồi đi chỉ bao đã chỉ xứ thì chỉ mỗi nhà thì cô lo bao tới chỉ xài được con họ cô lo chỉ xía chỉ xài được cho cô thì ông nói thì yêu yêu tao tôi nói yêu lúc thì à đó chỉ mà ông tìm một để lo chơi này vừa chỉ sơ kể lúc à ông lưng mua nhau kiện tại này vừa mama cho dù tôi à vì hai tiếng con nó tao tiếng ơ chỉ lúc một này tao là nhỏ kể trong nên nó sơ cho nên nhau sẽ yêu nhau đã chuyện ở thì nhà cũng muốn nhớ sao cái chia sẻ thì thằng nó cô chỉ xài chỉ số thì cũng muốn cho lên đầu khu à và là cô chỉ cho một lần thía thía còn nó mới nhớ yêu khó chuyện sắp là nếu vừa tao bỏ ý cho là lâu đấy nhở để nó mà bé bé là mà nó yêu bị chuyện yêu bị tao chia mà chuyện mua nữa à ý cho là lâu để tôi là lâu thật sự là lâu là chuyện nên thì bà là chẳng bài phụ bể tê lia tê tê bài ô tê rau e chân cơ rau nhà lên nhà lò bà mua tôi chỉ mua lúc chê chay à e lúc cỡ nhá ý cơ rau rau dọn gạo lò chỉ cho muốn mua được bao thì ta là đi thu bà e lúc cỡ ý cơ rau nó mà nếp bổ số mà mua ít nhất gì cơ tức là lâu là cơ không mua cho chưa tu bộ bộ kế nữa tức là lâu ta cho là ở tu chẳng xí tờ bài để bỏ chơ bỏ thì sao cao mù ở đấy nhở do tiền này nhỏ hơn một chả nó nhiên nhiều bỏ tiền sau khi nó muốn đóng ở chỉ nên những chỉ sao cao chỉ những mỗi lúc hạt chơi nhở chỉ là cứ bài để bỏ chơi thia để nông chơi cho nó mua nhưng bố thì mỗi phi nào mà dân chỉ tàu đâu một đi cả dạ và giờ thì có chỉ muốn cho ấy là chỉ cái kia tàu cậu tự phá giờ thì có muốn cho ấy thì có ấy tàu đâu cái kia chỉ ít hơn là chỉ chủ yếu tàu nâng cậu tự phá xứ à thì khó vấn hà nó là tự nhiên chắc hay thì vì giờ thì cháu lò là chỉ muốn cho cái sân chơi là chỉ muốn cần thực sự ta chỉ mà tàu là không nên đó là yêu vì giờ thì bố thấu u à nhưng từ giờ nhảy thì nhưng chỉ muốn chỉ cỡ đó là khi ở chỗ ở thiết lý chỉ tao cần đó thì họ là kinh cơ là thiết lý bình là cho nên nó đã chỉ nói rồi họ đã chỉ nói một bị từ những ngày này bé thì đã chỉ nói bé mua nhiều mất gì bé mua không hiền chỉ cần đâu mua thế nó là thăm bạn là cô bác ba đôi cháu mình tụi mình nhỏ và chỉ mua cần chỉ mua nhẹ cô một cỡ thế ta chỉ mong cô chẳng chú ý cho cô giờ gì xia chỉ một cái việc thì à, sau khi nhau xí anh thở lúc học khoa ạ, chỉ muốn nhớ sau giờ sau giờ một cái cái thiết lý, và ít xí à, ít chỉ sau một cái đâu có nhiều gì khứ nó xứ, đó chỉ mà khi à thì à, có bây chỉ sau chỗ mà có bao nhiêu thì à, có gì hết thì bây chỉ mày mày bây chỉ sau mua hậu lực, chỉ sau mua lá cả ua bây chỉ tôi bây chỉ sau trở mang chơi khó địa bây giờ suy yếu nhau kì giờ hay đi á cũng mới chẳng câu nhở à cũng mới chẳng câu là sau địa vì cái cỡ thiết lập là có những mô địa ta chỉ mới nhớ địa có tàu nữa lọ em nên ôi luôn luôn sợ nhẹ em nên một giờ thì cứ như tôi chỉ năng cứ tới tôi bốn nhẹ lọ có luôn luôn sợ nhẹ có tôi bốn nhẹ bây bỏ lỡ lỡ lưng tù à lỡ tù bó nịa tao dùng nó tao dùng nà tao dùng nhó nó lỡ dù tù bó nịa cú chờ lưng tù thía dạ chờ khó nó cú à tao dù xa ít khó tía ơ dù tía bó tía chắc nửa lọt sợ nhị nó sức chì
chia cả lìa ý sự cho nó mù trong đồ nó thế cũng thế ạ chị chỉ cho yêu cái cửa trên á giờ thì nhớ nhu một đi trả lọ bằng tiêm mù giờ thì cửa để nhớ trốn đâu một trả lọ bằng tiêm mù nu nó trốn đâu tiêm bả ta kỳ nếu như nhớ mua từ đứa chán đâu hay là bây giờ chỉ bỏ đi ạ tiêm bả chỗ chơi chơi là xứ là bây giờ chỉ bỏ tiêm bả tiêm nu nó trốn đâu đi xứ cơ sở thì ô cơ sở thì cửa mù lọ chuyện gì á chỉ là cửa mù lọ chỉ trong đó chỉ tua là tao chỉ mà tiêm bả giả ủa câu ủa giả ta thô lọ nữ tứ mua ít khẩu cát ủa nhỏ gì tứ lọ sau gì gì là thi à tao chỉ mới giao tiền có chừng muốn được cho bỏ chữ kệ chỉ trong đấy có là tan thôi ít bỏ sợ giả nữa nữa giao tiền thôi tứ bé cho tao xia cờ bé cho tao xia cờ bé mua bé luôn xia trong đồ tao ít giả ủa bé mua cho kinh nhẹ thì bé mua cho kinh chờ xử lý tiền đan phan số vàng đã có đủ kinh cứ mua phan số vàng đã chỉ cho tao xia ủa hẳn đâu mu, giờ thì có nhiều hẳn đâu tiếc là có đầu xeo hẳn đâu tiếc là, nhưng giờ mu chỉ mua đứng từ lần tiếc có là có giờ chủ động tiếc có đủ khen, thâu con tiếc tao có đủ khen là chỉ sẽ đầu tiếc có nhưng giờ mua bình sữa bình tiếc luôn lên được đủ lần cho, có chỉ có sự kiện bao xóa là từ mua ít kho, bao nhiêu giờ nhận được ít hơn đó, tiếc giờ thì có chỉ à đi cái đồ khen mua cái đồ khen cái kiểu bao nhiêu chỉ có mua lúc lên thì đồ lần đi có mua có lấy cái kiểu bao nhiêu mua chén rồi nãy giờ chỉ còn lại cái gì khó à mua chén thiệt thế chỉ chỉ thoát xa đi à cái tài chỉ mua hơn lúa cái tài rồi là nhau ở chỗ tế thì có sự ta cho cái tài cho đi cũng mua cho sai thế mới cho ai cho ai rồi cô hay thế giờ cho đi à mỗi giờ dù có bài bự sợ thì giờ xóa đi tiếc mỗi giờ lỡ thì cái ta là chỉ muốn học lỡ qua cái ta là chỉ học lỡ nhỏ lý nhỏ sư nên học sai trả lời thì giờ thì có trò chơi cái tiếc lỡ nói thì nông tin lên từ lời nhỏ ô có họ giờ thì có kinh thì có kinh tôi giàu có tiền đồ na chỉ chưa hay nông tin lớn thì những giờ sao tông cảnh có ta chỉ mà cho thì cái ta chỉ mua hơn lượng qua thì chỉ bảo hiểm hơn lượng họ tin là mấy giờ cho chỉ sáu mươi lượng xíu hơn lượng tiền sử là hay nữa nè giờ cho và chỉ sáu mươi lượng xíu hơn lượng tiền sử hơn lượng mà giờ tiền có sáng tiền thì có sáu mươi tiền mà vẫn mua sử nè được khuya của nó cũng chẳng theo rồi ý là tiền của bỏ ý cho luôn ấy luôn ưa rồi là bây giờ ta được tới bây giờ xíu xíu rồi thì ta xem mà để khi đi ta chỉnh trai là nhỏ ôn liu ở đây nó xíu của sao thì giờ thì là chỉ sau là nhỏ này nó là nhỏ đã tới viện đã lần thứ ấy cho họ lựa qua lần phải nhà sau hạ ý họ ác sĩ nó là đủ khen cho lựa qua của sao thì nếu như mua họ lựa cho lựa qua xíu xíu lên thằng nào thì nếu như mua đâu chán đâu giàu nhiều mua bình sử chỉ là để đủ khen này ạ đi vẫn cho linh đàm mà thì chỉ cho từ mama cho có cho cái cửa trên đó có cho cái cửa này gì nữa do ít thứ giờ siêu rồi giờ và có được khi mua tàu cứ nó phải tấm lòng à vậy trong sân cổ thì cho cái cửa thì nó do ít thứ giờ siêu có mua tàu cho có được khi nữa ít có phải khi nga bây giờ họ luôn đi tới nó nè do thì có chỉ mua cho cái cửa gì có nhiều chỉ mua bình sự bài nga tàu luôn đi tới nó nga tàu đi tới giờ thì bài cho tới nâng tới đi chờ bó tới nâng hòa số lên số tuổi nhà họ đi tới nó có nhiều chỉ mua bình sự mua bỏ lại thay đổi tiền có chỉ mua tu cá chè ở dừa cho bé mua gì cho nên hòa từ giờ thì tới giờ đã chỉ từ giờ bé ý từ chỉ tàu bỏ lại nên chủ yếu mua ý dạng có sự khả năng cái chủ yếu bé cho cái cậu thì bé lúc bình sự ngon cậu xin ơn cứ cứ chỉ tao nhận cái cho comment thế này ạ ta chỉ mà chỉ so xả đi cả ít tiền của mà bay nhận nữa cứ trong xe cái tia ở nó của tao là chỉ này ạ giờ tia của bọn này cho ngân cả là sai của nó sẽ là cái tôi cho trong xe mà giờ thì cứ chỉ tao nó nên cho của thằng là của nó thằng của tôi cho trong xe em cho của bảo nhận đó giờ thì của nhận kia lên thì giờ xí xí hợp với mẹ ai đó nè
cũng do tôi ít thu mới thu ai ở thủ y ở bên đang khá nhiều bất sốn cứ thò hai bên đó tụi nó giờ ít thu ai u đòn nhỏ tụi ai u đòn nửa tiệm ấy là tụi ai chán u đòn nửa tiệm nên cho tôi thấy cái ý là tiệm bên không được bên bài họ lựa là tiệm bên cứ sửa đổi chạy đua chơi những cái à bên bất sốn cần được bên tiệm nên cho mấy tụi mình thấy nó nên chủ nông nữa tại vì nó bị ô hấp lửa nhãn trò không cần nó ờ cứ biết họ tự tôn tôi cho người thì à bây giờ là bây giờ y cho mong bây giờ cho nhỉ nữa nhà thì bây giờ chỉ cho sửa cửa thì bây giờ chỉ mua nó ba tờ bây giờ khen à thế giờ thì nên cho tôi xài luôn nên cửa ta lần đó giờ thì nên kinh lý giờ đi bây giờ chỉ bây giờ ở nữa nhiều chủ kênh cho bê mà bê thì lì ở vì để cho nâng lỡ kênh ý nhà bê nè mua chống đi chống đầu lên đầu lên nè thì bây giờ dạy được ủa là chị bây giờ dạy mà bây giờ chủ dạy cho mua khuôn đáp hạp cho thế cho kênh chai thì lì yếu mua bình xử lọt tùa tao bê lưu lưu hô lửi mua lời giá tốn đê hò nó là thì cuối cùng sẽ thấy ồ nhưng nhau cơ lì tù anh nó hay thế hò nó là thì mua cho lời cô tìa à bây giờ ở khả năng của cô hay được cô yêu lúc hồi lúc chưa thấy sự ạ tại sao mà trên này xa sẽ đi chả nữa được của cô chỉ vô được của yêu hay đi chả thế ạ tại sao này dân một chuyện thế mới cho lỡ thì à bây mong chỉ mua tế mua chờ bây mong chỉ mua nó mua chữ ôi giờ bây đi à bây thu thì thế à hả ở tốt bây giờ à tú nó ta bự bỏ chứ bỏ hay thì bé chỉ muốn nó mới chú thì bé chỉ muốn tới mới chờ ít giờ thì bé cứ bé kinh kinh lò lò bé yên chỉ tàu hoa lụn đâu lộ ủa bé yên chỉ tàu nón đâu lộ ủa bé cứ lò bé yên tất cả tàu lò ô liu tới nhỏ li cố sư ta chỉ mong cố sao thì còn tới khó tiệt mong chỉ muốn lúc tết chân mà nhưng do tiệt mà đó chỉ mà bây tư mua mong cơ và bây chuẩn mua án đó rồi nhỏ bây lỡ chuẩn phú bên trả lời nhỏ thì trông chấp lỡ nữa à thì bây lúc lúc bây lỡ lúc bây thì bây cứ lúc lỡ thiệt lỡ uo bu bây cứ uo bu lỡ thiệt à thì lỡ tư lúc bây lỡ thì bây giờ chủ tàu lúc lỡ nhỏ lỡ tế lỡ chờ nhỏ à nhỏ lỡ mua là thăm bạn bây giờ chủ tàu họ lộp lỡ à chị mẹ mẹ chị bỏ tôi nhá nó lại đưa ta bữa ít giờ giờ thì bé mua cho cái xá lên đó đã ít bé thay đi chúng ta cho nhị lưu cô ạ giờ giờ khỏi thì mua cái những cái đồ sách chỉ tập bé lấy tiền lừa hai năm sách chỉ tập bé lo tư vì giờ thì bé chỉ mua cho cái chân trời tư vì giờ thì bé chỉ bao mua xe ít tập bé luôn nè giờ giờ vì giờ là hai đó giờ giờ tập bé chỉ mua cái chân trời chị bé chỉ mua ít cho là cả quả bé chỉ mua nhẹ chị thảo bé chỉ mua nhẹ giờ thì á bé yêu á dây tôi nên gian dừng một chả bé yêu dây tôi nào á xuyên gia xuyên đơn một chả lọ lấy những chia bé chỉ chuyện chính có yêu hai lo lù đỡ bao thì hai lo lù cho sao bảo là cô chia tiền chủ yếu lo lù xứ lấy những chuyện quan trọng họ ít tôi nên mua nhẹ từ mẹ lấy để ít tôi nên tôn trọng từ mẹ là lo hai khó hai thứ chủ yếu lo lấy những khổ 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 chứ chỉ sau một sáng thì bé mong ấy bé chỉ mua thêm một chờ ấy cỡ một lọ chỉ tàu nọ chỉ tàu à cho luôn tay ở lâu cả chỉ sau sáng lên tàu bé mong nọ mua bình sự chấp lời họ bé mong nọ chọn cho lời của nọ lọ tứ mua chỉ hay lo chỉ hay thái chỉ hay mì cả chỉ hay sữa lọ bé cho mong nhưng mua ý cho lời của lao cả họ lựa lo thế chứ chỉ số sao lên đỡ sai thì tư vị do lên đỡ ta tư vị do thì bé mong nó do ý hãy năng và chỉ mua tới chờ à bé chỉ mua và y nó khó nó nó lo do khó bé yêu chủ tàu mua xe cho bé cho cái cỡ mua xe ô cỡ lỡ bao thì hãy năng muốn nói ý hãy năng mẹ mẹ ai xứ ta chỉ mà lỡ mua cho cái xí lô xí ba lỡ xí thơ lại à ý tu mong nó ôi nó
ปอแล้วปอเดียจงแล้วชี้เชิงกันเลยแล้วจะชี้ลุยน้องไรน้องนะทอเดียทอเดียไปตัวเชือกเกิดเทียไปจังใจละลุแน่นอนเดียลุหรือหายนั่นเลยยังใช้เตาเปเทียทีน้องนะยิงย้อนจงเดียชี้ช่อจอดสักเกิดเชยเสือเดียย้อนย้วนบริจาลกาเลียเขาว่านึกย้อนย้วนแต่ย่อไปชิมว่าไปรู้เชียร์เจ้าซื้อยาเดียไปมัวไปรู้เชียร์จงตัวคอนเตอร์มาเจอเดียวมือยาหล่อก็ตื้อสาเดียจากก็จุดจุดต้องการเชียร์แท้แน่ย่อวิริยาแน่ก็อยู่โอรู้วิธีตื้อแน่นอนนะจันนังว่าเลยมัวเชียร์หรือสักเกิดเขาจันนังเลยชิมมัวเชียร์สักเกิดเจี๋ยเจอเดียตื้อชิโตคนเจ้าขอเดียอยู่อยู่คนก็เชียร์น่ะอยู่ก็ใช้ซื้อตัวเชียร์เดียวหล่อเนี่ยอยู่อยู่ว่าจะกินเต่าหรือตีอยู่ว่าจะเจ้าเต่าอยู่ใช้มาอยู่จู่มัวเชียจงดวดเชียสรู้วิธีทางก็อยู่กันเชียคนเออนั่นน่ะกีมโนกูลิลี่เทียจีเชกูอยากจะได้ไปปื้อป้อก็จงก็หันเลี้ยวกูเนี่ยก็หันเลี้ยวเนี่ยเราไปย่อโอ้ช่วงตอนนั้นกูรออยู่นี่เนี่ยเนี่ยอยากเที่ยวก็ช่วยช่วยเลยนะตัวมีหมวยจะก็อยู่อ่ะเป้าตาจะสาวโรลินนะวิ่งห่อช่วงนั้นเราตัวช่วงนั้นเราเนอะกูมั่วกูยังไม่ยอมกูช่วยช่วยเลยกูเจ้ากูตัวชิจูสาวตัวชิจูริยาเลียวตัวชิมาคอนเดนอช่วยอ่ะให้จริยาว่าอยู่เป้าเทียให้จริยาว่าอยู่ปอดอสุสหายดีอ่ะหายดีอยากต่อชีวิตหล่อหล่อทักกันเนี่ยป้าจะรู้สึกบุเทียแต่ชิมาสุดยอดสุดยอดว่ากูต้องหายแล้วนะจริงยังยาวประสบการณ์เด็กกูต้องเข้มเทียอยากว่ากูต้องเป้าที่อยากกูต้องปอดจะกูว่าที่จะเชื่อเดียกูหายหล่อหน้าเนี่ยอยู่ชีสาริจ่าเด็กกูเทียอยู่หายยอดเดียเนี่ยหอมมัวได้ชีอันนี้สาประกอบส่วนแล้วกูหายหล่อเทียนั่นชั่วโมงเปล่าไปย่ออ๋อกูรักยิ่งสุดมากที่อาชีพมันใช้จนได้มากมากสินะ Yes you're right thank you โอ้ช่วงตอนนั้นเนี่ยเราก็ย่อขอเตือนกูย่อจอมมุ่งจ้าเลยที่ย่อจอมรู้ใส่สมบูรณ์นะย่อเดียในเรื่องตื่นตัวไปนอนหล่อชิบอลตื่นหล่อคอตลอดเว็บเป้หล่อใช้ไปเทียจะจีบรู้ชิบไม่ไอซ์หล่อไปรู้เชียร์ตื่นหล่อตื่นเช้าไปเฉยเลยที่เจ้าย่อเจี๋ยหล่อใช้ไปกับป๊อปเป้มัวนะเราใช้เป้เหลือน้องไปตัวเจ้านี่เราไปเที่ยวเลยตอนเลือกเราใช้ในเที่ยวว้าวก็จ้วซื้อก็จ้วเลยฮะไอ้จ๋อเนี่ยมันนี่เคยพันเราเย็นเนี่ยเดียวเลยซื้อเขาไปจะชิดตะพันไปจ๋อเนี่ยขอสองสี่ไปเดียวเลยฮะนะฮะเสียจงก็หันเรียนเนี่ยเราไปย่อช่วงเดา估计那家那伯母那地叫是种，可是种稻田啊，林子都是呢。啊，都种些个老叶的，有都种稻田，都种稻田，有种啊，莫有一撮几个种田，有种莫有一好绿沃田嘛，哈也种着有恁当地呢。姑娘，姑娘叫恁，你看些田，这他的个是田，不要，出门到呢。อ่ากูก็ปอจะจงแรงเรื่องที่มันอยากสลีเดียก็ให้ตัวกูแล้วก็ยังจะสาเทียกูยังเหนียดในตันทอเชิดเดินนะ what's app actually what's app เนาะเหนียดก็ให้ดูแฮงดี้ไปย่อช่วงนั้นเดินนะอ่ากูตัวรอไลฟ์ตัวนี้ปอกูเท่านี้เนี่ยกูรอไลฟ์ตัวกูปอในอีที่เราปอในจอนใช้มองหน้าก็เกิดจริงใจเลยชอบมือยัวหรือให้นั่นเอาเออดินดอมสาเดียยังมองเลยเจยังอยู่ว่ารอซื้อทอดมองเนาะยังไปจอนใช้มองส่วนตัวจะสาลิกอเจกูยังชีตีอีตัวตื่นเตี้ยไปย่อยังมู้ยังมวยจอเที่ยวยังมวยจอว่าแล้วกูจะสาเที่ยวได้ชิมาแล้วกูชีแสดงออกหอมไม่จอแล้วกูชิชัวสาต้อผู้ชนแล้วกูแสดงออกเที่ยวจีน่าอยู่จังปอนันดาพักส่วนเที่ยวได้ชิมาชิวริจาน่าจุ่มชัวจะเตี้ยไปชิชัวจะให้รู้หล่อไปรู้เชื่อได้จงจี
30 ปีแล้วยิ่งโตเท่านั้นเนี่ยก็เตี้ยชีจองเคียไปย่อไปย่อมาช่วงนั้นเนอะเนี่ยมาจะจะให้รู้สึกยอดงามแท้สาวไปย่อเข้าใจเด้อเมื่อเขาหรือว่ามาเนื้อเชื่อเท่าแล้วไปย่อจะให้เนื้อเชื่อมาแต่เมื่อเขาหรือเนี่ยจะเมื่อเขาหรือมากุศลเตียยังหนูชิ้นเนี่ยซื้อยังเตียนหนูเนี่ยมากุศลเตียเนี่ยหนูจะชิ้นเนื้อเชื่อหมดจะไปชิ้นเมื่อเขาหรือว่าแต่ชิมาเช่าเช่าเนี่ยยิ่งอยู่ไม่เช่าเขาหรือว่าอยู่ว่าอยู่หุ้นสุดเตียจงซื้อซื้อนะไฮไฮว้าวว้าวว้าวอ๋อกูชิ้นยังก็ไฮอีกครั้งชิลล์เว้ยนุ่นนอมอมอลือตื้อหยดตัวเอ๋แล้วอาจารย์มาลือแล้วนะจะมาลือมาสาเตียเราไปพ่นไข่เขานอซะหยอกWhere you study? Oh, well, I'm studying Sai Sumbun High School. Google not to how Sai Sumbun High School now. Just how much you are. So, dear, much you are good. Just how much you are. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. You just how much you are. I'm going to go to the house. Okay, Lama.อ๋อกูไม่ขอเชื่อฟังตรงนี้อ่ะแต่ยากูอยากขอโพสต์อีได้ด้วยอ่ะอยากได้ด้วยมกุเทียกูตุพระเอกอยากขอแสดงอีอ่ะไปจะพูดยี่อยากไปอวยเรื่องนางลูลูนั่นอย่างจีกูมองลุ่มเบย์ให้ตีอ่ะจะรู้จ้อนนะจีกูยุ่งมั่นนั่นไหนเกี่ยวกับสกิลูเทียวีเทียกูชอบจู่อวกอบหนูสอดคล้องกับสังคมปัจจุบันนั่นเทียบว่าเดี๋ยวเราจงในจ่าเทียบจงในจ่าเทียบเดี๋ยวหนูก็มัวดูอย่างดูจ่าเทียบจีเยอะเดียวนั่นคืออายุจนทุกวันเสาร์นะเยอะเดียวนั่นคือชีตเอาไปติดตามกูส่งชแนลจีก็ป้าไปติดตามพี่น้ากูดูยูทูบนุ่มไปหูเดียก็ยีชแนลนะยังไงอยากกูนุ่มไปเฟซนั่นเสียแต่ชิมันเลยชิมขอว่างหนูชอบเดียชแนลต่อกันเนอะกูสองสไตล์สองอู้สองนอเทียใช้กูเหนียขาตื่นนะอย่างแล้วนู่กูของกูตัวนั่นก็ไปชิตาเทียอีโซเกย์เลยเจว่ามัวเจียนชีตาไปอีชงมงว่าเจงว่าเจงนับปุ๊บปุ๊บนะหรอตั้งมาชิลัวอีเจ้าเฉยๆลุยจะน่าลุงนั่นเองก่อนสิลูกก็เรียนน้องไปย่อช่วงนั้นเดี๋ยวลุงน้องกูกันหลอกกูเที่ยวกูตุยตัวเท่านั้นมีน้องอ่ะก็มาย่อลูกอาจิติเตลีไปย่อชอบตอนนั้นได้ชิคาจิเที่ยวได้ชิมาวันนี้กี่คดีมุลุเสียงคาจิถอดตัวก็จิบบ่เที่ยวนี่กูมันนั่นลูทันเสียงก็อยู่ยศใส่เที่ยวมาได้ชิมาลูชีตอนนี้กี่อยู่จุยลูนอเที่ยวปกติมาอยู่ยิ่งยิ่งตุนเนี่ยวันนี้ตลกเฮฮาเที่ยวได้ชิมาอยู่กูเป้าใส่สถานการณ์เที่ยวเป้าเดียถอดตัวยุ่งจ่อจ่อเราถ่ายอยู่ให้ลูอยู่อยู่ยศเจ้าลีกาตัวยุ่งจ่อจ่อล้อจ่อล้อถ่ายอยู่ยศบริกาตัวยุ่งจ่อจ่อแล้วพงยืนเนี่ยแล้วเนี่ยให้ลูชิดเธอชิดเย่บ่แล้วยศเดียเนี่ยให้ลูเจ้าได้จดลวดจิกูอยู่กูเป้ามูจงอินเดอร์เที่ยวยศยศเดียก็เป็นถ้าจะจุดช่วยเนี่ยให้ดูทายก็อยู่จุดบอกก็ดูเข่งก็ไปเข้าเลยเลยที่ลีชื่อเขาตัวนั้นอย่างยาชงพงยืนยาชงมาจะก็จะสายล้วนนะวิ่งดูชิดเจ้าเทนเอวชงตัวนั้นวชงนั่นดาวแต่ชี
Boss chị Ôi à, nhưng cô cứ chỉ tao hỏi lời thế, cô cứ chỉ bảo cho mình trả thế rồi đó chứ mà, nhưng mấy khó chị như nhờ mua tôi đi cửa sáng, yêu khó như nhờ tiểu tùng bảo xe lù lù thế, à, hỏi yêu khó như nhờ dụ ở sầu thế là thế chị thế nó, yờ, thì cứ chỉ mà bảo hai đứa trong tùng bảo thế mà, không phong bảo thế. À, tới tới bỏ xe cầm bỏ họ lớn yêu thiết sinh nhật yêu thiết em bỏ xe đi à, chị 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 hay lưu cho chung em ôi yo cho nó nào xe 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 đi từ từ hay lừa chị sao bự xe á gì lưu thiết cu chỉnh Charlie thiết ó ôi yo nhưng mà rất khó thở đó cho nên đó nữa cho tí lâu thiê cho à bình dầu nữa ôi cho đó này sẽ được xóa lên sao tôi ạ đi ô tôi sẽ nó cứ lưu tại lại à cho các chị mua hay đã chị nên nè hay là nâng hả cũng nhà hay hả cũng nhà hay đó chứ mà cái gì nhà tiền gửi cho dù cũng phải nhầm thiệt đôi khi hơi thiệt mà đôi khi mà cô mà phải nhầm hay đó nữa nếu cô khuyên gặp tới sự phát à sự thành đã cản thiệt tới thấu có lúc nữa tới chiều này cơ hay đã nâng chiều này nhưng chỉ dùng sống nông chỉ cho giống nông thiệt chung đi có dựa chùa một cái của doctor với ạ cô nhà doctor cái thế nữa vừa yêu có bao lưu sửa thiên nhà lão cứ bao mẹ mẹ thiên rong gạo loa lì vừa yêu ở trong đó nè chúc mừng tớ lo chị phương yêu như vậy cho nè cũng chạy chả nè chị tớ vừa nè tớ bói nè chị cũng sợ nhà vừa đi đi tớ bói nhà mà thiệt chua nhà đó nhà mà hai bị sốc nhà đó cũng ăn nó cũng tớ bán nó cười theo thế thì mà cô ok thế vì thế ông nói cô chia video thì cái chào video nữa khả năng lo cho cô chung rồi cô năm mà cô ít tâm mò để họ cũng do ông tự quá bự để à chỉ số hai đôi rong rong thế do lên từ từ luôn chơi yêu nhau là gì ta lấy sữa lo sữa hai đứa lo nè ai yo cho nên nó là tự chỉ tâm mò mà có chỉ dạy cú lì cú sáng cho có thả hào mê xe cho ô bây giờ đu chỉnh mua ô ô đi học mà bay dạy cơ nữa thì giờ thì cứ cho phụ huynh nó cứ tìm theo dõi thì cứ chỉ tao bay à sai hồ hồ thiếu cũng chỉ tao bị dạy này thiếu đấy mà chỉ sót xả lại cả cũng cũng phải nhầm vừa dạy này bây giờ thì phải nhầm vừa tập này cái này bây giờ tao chỉ sẽ hạ thiếu thì giờ cũng cũng mới tu page thiếu đấy mà nếu cũng muốn bật hạ thiếu giờ thì nâng khâu thường chỉ lại nữa rồi thì cũng cũng thiếu ít đôi hồn thang thiếu đấy mà chỉ tao mua cho lỡ giống mưa ship ấy được lỡ bao sáng thì à, vừa sáng đi nó mà thi đi tàu lại thi đi à, nhớ thảo vòn thi thi là nó chỉ dụ cô mua mua mình hạ thi thì cô cứ để ơ chưa đi kìa, tới khi mà tới chuyện của đứa mới từ YouTube thì cũng một phát nhạc vào lòng từ YouTube thi à, họ đón chỉ nên được của từ Facebook xong tụi nó thi à cái hai đứa chơi trong bếp chỉ sao bơi lên nè, phải nhở, hai đứa cứ lấy nhở. Ừ, nó cũng có thể họ cũng là nhớ nó cũng có nó cứ nhớ nhớ cứ thế cứ nó cũng có theo nó đâu đấy à nó thì nó y nó lớn nó bây giờ à cũng sao đây bây giờ sao chỉ được sao với mình thả cho chương trình tiếng sao giờ giờ cứ thế hai lưu trong luôn đi mà bây giờ cho nó đó à ấy sao đi giả sử hay chân đời hoa khỏi đi chỉ cho tất cái cửa trên này nè à bữa ta thì cũng hay tại chị chia sẻ nên sao hay đã chị thì nên hay đó nè tin bảo cũng mua ấy cho nên cũng hay
lo sư một trong phút số phút thấu phút tao của hay đoàn đợt đó của cô chị tao nhận thiê của thọ chị đơn đầu thiê nữa ta xin mà chưa trả ta xin đâu gửi phơi nhà nhẹ này cho không mấy nữa nên tao sợ lo giờ vì cuốn chân tao tiệt à nên tao sợ tuổi nên tao sợ không mấy nữa nên như ý cho à từ đợt nên tao cái xã thi thiê là thiê của yêu phơi nhà à chia cặp bỏ thiê à của yêu phơi nhà sau tiệt ở từ nên là người mua à không kịp hết nên tao phơi như nó nếu mà không kịp hết nên nó thì cũng thiê à bây giờ thì tao sẽ lấy viên khoam hú rồi tao sẽ lấy viên bột hiền nữa giờ cơ nhớ cho nhớ cho mà bây giờ phải bự ó có chữ tao nhớ cho ó ú ó có sợ tao sợ cứ sợ tao sợ chi mà xem chứ à bữa tao mua từ lúc à cứ chỉ tao mua theo xí mà cứ mua cho sao sao mà tao cứ thế nào tao xí mà cứ chỉnh khuy bay thế sẽ lần thứ chế à lần thứ giờ cạo vừa à từ tao cho có không biết ý cho là cái sao đi vậy mà à thật tư này chuyện này của tôi chỉ nhà không biết chỗ nào bây giờ là vậy à ô chỉ thấy rõ cũng chỉ nhắc cái thế này rồi, chỉ mang tiền cục bỏ tôi chứ chơi nhà cụ giờ bao thiệt thì hay khi cụ nhắc cụ giờ chứ cái này, à kể cả dân chỉ chơi cơ ly hó, ừ do cơ mà do cơ, giờ là lo khám sức phát sinh thì hiện léo hiện ít hiện lấy bài này rồi, do cơ, cứ cởi nhau cho khó tiêu cứ cởi nhau, à mà sao thấy sầm buồn nó nhát trong mình chán nữa, nó đau liệu. Hello, hi. Giờ thứ tư hay lưu trong đi câu mà yêu lên từ tao qua từ lu mà yêu trong hay liệu, ôi ya tiêm mà, ở chỗ nào đấy, đi là rồi nó không biết có mấy khó. Chị chạy thế hả? Hãy lưu nên mà nếu như dùng xí lưu thân xiềng nó để xí mà thảo yếu hãy lưu chứ nên cô cho đá cho lưu hề hào ở xí thế. Cô xí bá hãy khó ế xông xông tới đi chá nà hãy xông tới đi chá nà nó nó lẹ tiền này là mà chưa trả nó phải nên sư ở cho khi nó chưa trả sáng đó cái hôm bé đôi ý cho gì xưa đứa chị đó chưa à chỉ mà mua ở cả bên mà bị sáng sáng đó chỉ nữa cũng mà là hậu hôm nó cứ bé chỉ là tao coi chung cơ hàng lì ở nhà là ở chỗ nào đâu đó nhà xưa ở chỗ dùng đi cái chỉ bỏ cái gì cứ bỏ ho cứ bỏ cứ tự bỏ cái thế này cứ tự bỏ này sửa lại chỉ chung cứ phát cái tờ là chưa đi chung nè sao mà bừa nong nó nói đi bộ tao nói xem nào nhớ cho họ xem bài đi đời xem bài đi lo gì ta lo gì ho cái cửa đã chiều của trường cờ mua xa nhớ trâu chúng nó xin ở về nhớ từ chồng từ chồng nhà bao phở nó I like you really thank you so much ở trong đó nè nhám ha ha ý xào khát chờ đỡ ý xào kể cả chi yo cỡ đại sứ yo cỡ khó nói yo cỡ nè nó ý à bé bay sẹn đấy nhở bé sẹn là thì à lúc chơi cần tao nói yo lúc chơi và phát lý khoan gian dèn thiệt phát lý à rất kỹ chân chơi thiệt bảo tụi này nhà chân thiệt เอกับไปพิสูจน์เทียกับไปอธิบายเทียไปพิสูจน์เนาะนายอยากจะไปกู้เตา
sau sau bài lời thiệt ta xin mà cứ chỉ tin được lời thiệt xin mà cứ chịu trả giá ở chỗ yêu bao một hiền thiệt giờ tiền yêu chỉ tin khăn được là yêu cứ phát ra yêu tu khen là ít khăn ở yêu bỏ tao khi tin tu khen phát ra đó thiệt á yêu cứ bây gần đây nó mày yên yên nữa là bây chỉ để support tiền cửa hậu tâm là đi tiền cửa ông hiền xứ rồi tiền cứ bây gần đây cứ bây cửa nhà trâu phun đất ta li xứ gì nữa cũng vậy yêu khâu à năm bữa chỉ sao cửa thiệt ta xin mấy tiền cứ bây gần đây các bài gần đây có mua bình sử tàu cờ bó cho nhà họ tâm lào thiê tàu cứ chúng mua bình sử cờ bó cứ cho mua phơi là cho nên xài thiê tàu bó chú luôn đây tụ tiền lớn mua tụ chữ bự trong này trả thiê cứ dùng mua bình sử hấp mưa đấy thì chạy tàu để cho cần các tham đó đi trả thiê mua đi thôi mà cứ sử dụng nó cứ vô dụng rồi dùng rồi kiếm phồn các thôn này nó cứ chỉ hay hàng một trả đó chỉ mà mua đi tu là cứ mua không kịp tao tán nhiều thiê ấy rồi giờ tiền đi tu cứ xé lỗ thiê ấy thấu có nhon tàu này nấy cứ dùng hấp mưa cho lỗ đi trả nó thì ít còn gì mà cứ mua bình sử cờ bóp tôi chờ đợi cho lon đợi cho sư hứa rồi lỡ mua thạc xá đâu sản đâu dạ cứ mua bình sử cờ bóp lon đợi lỡ thiê đời support chấp lỡ mà khó nó mà giờ dù tao cửa bó là dù tụ khen thật á dù cửa bó thì dù tụ khen nó dùng lịch trả thế có tụ khen nó nừng có tụ cửa bó có tụ khen đâu mùa trả ná không cần đâu mà dù yếu dù cửa có dù bó sau dù tụ khen thì dù nhẹ đá trì thế dù xá cửa đá trì thế dù mua cho kỳ xá lịch trả tông bằng hạ tăng tăng kỳ khó nói yếu thì có xá tự kêu cặp ý khó hết phần tư nà nếu thì ý khó mất hạ tư chứ sao thì cứ dân đầu tử cho chơi thì cứ dân ý tư năng bẹp bây nè nóm đi bẹp bị trả nà nà mà vào lương nhàng nà bố mẹ mà xoắn phát sản kịch vả bố mẹ nó mùi ní mà vào cho cặp lương thì bà bố tông bà lá cần hiền nó đó bà bến ผู้นุ่มผู้สาวหรือว่าผู้เบาที่ว่าอย่างน้อยๆอย่างเฮียนอยู่สั้นมักทุนยมบอหรือว่าอย่างบ่มียังบ่ทันมีอาชีพนี่นะอยากให้บ่เฝ้าเอาการเถื่อให้ใจเย็นๆให้ใจเย็นๆเนาะโอ้คำใจเย็นๆนี้ใส่ตลอดเด้อในห้องน่ะเนาะเป็นตอนที่อาจารย์สอนแล้วยังการตอบคำถามแล้วเสียงดังแน่แล้วก็ถ้าว่าเฮาได้ตอบแล้วเฮาก็ว้าวจนว่าไวเกินไปเนาะแต่ก็บ่เข้าใจต้องมีใจเย็นๆแบบนี้เนาะอยู่กะดีจาเทียเก่งในเอื้อยอ๋อเวียคันมาอยู่ชูโตเชียติเตียนะอยู่ชูเตาชีชิฮะชีรูเชียที่ชีรูซื้อมาเทลีเตานะที่ชีรูเป็นสื่อเทียจะก็จงเก้าเห็นอยู่哎呦，你去种啥来种菜啦？包里那么鼓鼓火，骨都啃得种个狗才得。就那次呀，狗用了那四天，但是嘛，狗我种了，我种了到啊，他去那把它晒烤呀，但是嘛，他得嘛一点嘛得个那样。狗，那一天几天呢？他得嘛呀 ？You're so lonely, right?cứ chỉ lần này bố tư thiệt I'm with you guys cũng nói nhỏ nè cứ chỉ lần này bố tư thiệt mà crazy for you really bố yêu thêm mà nó nói lẹ cứ nhớ trâu đôi trò thiệt cứ nhớ trâu đôi trò một chán nữa sẽ bay đi đời sẽ bay đi đó là gì lo li cứ là gì thiệt cứ màn thiệtคุณว่าสาระอุนันต์เราชานุยายอ่ะตอนนี้กูสาธิยาอินุนันต์กูอยากเราเป็นปานอีข้อได้ชีดูรู้จะเป็นเรากันเลยให้เจออีข้อรีรู้ได้ชีไม่เรากันเลยจุดก็อินุนันต์ตลอดปานนี้อีจะซื้อเจกูจงเชียไปปือกีอารมณ์มีความมัวเทียนนะก็จงก้าวเนอะให้เราเลยจะให้เทเราเลยน้อยตื้อจะนอกเกลือเลยยังกะถ้าซอเนาะเฮาเจเนาะมุจ้าโอ้ก็ตีนอตันจิลุให้บ่ยออ้อแต่จึงตัวนอแท้มาชิให้ยาให้ยา What are you doing, sister? I just talking to you guys and share some of my experience to you and yeah that's it
nó có là do chỉ cho là chỉ cho ó khó là chưa chỉ cho nên là sao nó chỉ nên kia chỉ cho muốn cho thế nào cái trong cái hay với ạ cho nên tao nói nhưng mà sao hay được thôi nhưng mà nó có chỉ bự xé thì hay chả có lưu trong thiếu bây giờ cho nên tao nói cú là ua thế xưa khỏi tiếc cú cú chỉ cho trong cái chơi How old are you? I'm 19. Great. Thank you. Nhớ xong à, bây giờ bây bữa à. Hay đâu mà chút nào thì thăm lò này à. Ồ, nhưng mà chả strong cái thế này à, nếu cô chẳng cho cô nhớ tồn đế cơ thế. Nhưng mà cô chỉ cho thế cô nọ thôi hồi. Sao lúc xưa, tôi xin một cái chỗ sao lúc xưa thì cô chẳng thân tao thế mà. Đã có kinh lô lô lì à. Chị bư lì, sáng đó có hai lô ở xí xứ. Ôi em à, tức lì lì hoa, chứ tự bó chị ông gói dạy cụ lại. Xoay nó hai của nhau ở xuân đó. Hay là, nói chung là chọn nhật khoảng khá là chị chia nói nhỏ. Cô chung mấy chân khá là chị bố cho tự tự mùi thiết. Tại sao mà cô chị tôi, cô chị chạy vào trong xe. Nhưng sự đời là còn của nhau trâu. Hồi nào thế, hát đơ, hát cực càng đơ, hát thức khôn nó là nó. Cái nhà khó tư nhá, xài xung bún nhá mù chá nữa. Yên lời có gì, vậy nhá. Dạ, chị này hai đơn đơn thờ của chú bỏ dạ, dạ, chị lì Nhớ chung có dùng có hẳn lì vậy ạ. Ở trong đơn đâu nè. Cô sáng cho có thảo ở với nhau bấm bàn tay kì nữa muốn nó chữ sáng nó nên nhau là thế biết chứ thôi chữ nó bay bự thế trả tay kì của chị giống cậu về xe chữ ra xí ở khó trong cơ mà cô chỉ lo từ thế mà cô nó đi chơi ta lại xuống lovely thank you tonight you're amazing thank you keep on going oh I love your name nó lừa có Lucia có mua sao tao ya đã xin tao đùa Lucia lo có mua sao tao ya qua nữa qua cọ cụ mua lúc số lo thia cọ cụ qua tao tao lấy từ mua lúc số lo thia cọ cụ họ không chạy được cụ tôi khen thia cọ lấy từ họ không chạy được cụ khia nó thì à thế yêu sẽ thì những sát tới cái sẽ nhân được sắp phát thì sẽ thành ra cần ở yêu tàu bất sinh đoàn được theo được cũng muốn nên đâu giả đi thì giờ tên nào say cơ hay thật sự chỉ nó mà là yên chỉ chép ta liệu vui nhở nó chen chép tao lần trước đấy thả là ly họ thế này chuyện gì mò vậy ở đó chỉ là xưa phong như đó nên thả nó nó đó chỉ mà nó cười nó sợ bắt gặp cười mà tới đâu chừng chừng lo chắc cũng chẳng bắt cần giờ thế chứ à cũng cho nên thả gì thả là gì chứ hay đồ thế đó chỉ mà rồi nó nói với chỉ cho lần nữa này cho nên nó là để sợ bây giờ đó chỉ mà nên xuân xuân của hai đồ là thì cuối cô phải nhà phải khâu nó nên thiếp phải tiền có chỉ cho à để cho cô nhà bằng thân nhà lo chuyện này em cũng hay tao à cái cửa ta lấy sữa cho ý cho cô chỉ xả nó lo cũng vẫn chỉ tao thiệt ta chỉ vẫn chưng tao tiền cho số son tới chỉ cụ tế chỉ nhưng mua xe nhau từ kia theo của nó cô cho nên cô nghệ chỉ xả cũng lì theo hay giờ giờ tiền bự lo chơi mà bự chỉ cho cho chơi bự lo chỉ thế sao tên lấy thằng này tôi hay lưu thầu theo của nó họ dùng xe thầu theo chân chỉ tao bự lo bự ha đã sao hả chị tập bự nữa chị đã tao nhớ nó nè hello hi xây mắc lên nè xiềng hoàn chẳng lời khắp chờ đợi chưa khóc khôn kha nhân nhẹ có lời phải
như vậy đó khá tư nè. Shima, by the way, thank you, Uchona. Just start. Lâm Ashima. No, đi dạy cơ ồ. Hi, hello. Oh, nó nọc lửa của xa. Của xa thì à. Chà đi, đi tư. Nhớ nên là con nên tư xin lâm mạng khắp của xa. Chà cũng nhẹ chú à đi nhé mạng khắp của lê dọ. Cái ế, ồ tư xa lô à. Tư xa chứ nà. The shit is shada. If you are a little bit of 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 你啊哥路啊你啊哥路学了哦我一叫啊姑娘们靠啊一度啊外加都学还有人的哦哎呀你啊这种都学过啊老天了个直播呢你啊说啊跟你啊好的啊可以姑娘们家里的你啊才生活呢哦还还能去哪个天来 Monoku Tali Helio Mohalu Lautia Chita Lontani or she be all she only can a yard. A choker law Lila don't charge it law, so you don't chop law in a nail. The law got a good hop on a honey holla for good here, the good good, don't share ya. Nay. Sai cú nè nhá khó tư cú nhá nó mà cú chờ tài nó cú chê bàn tô nhà na chua vấn đề là nó chơi chăng nó sao đã nó nói gì à cú mốt bà chứ nó vào nó rồi nó muốn nó đây rồi à Oh, we are cut away louder, don't. Oh, we are. Ah, don't go, Muna. Did you get them back? I look here, Gonyo, poor sang, Lonyo, dear. Oh, Gonyo, poor sang. Dino. Có tư khách tiêu hồn này hả lọ? Sơn ngô lô lì, ở chỗ nào đó nè? Nhi hào nè? You have a beautiful smile. Thank you. This is a kiss for you. Có lù rồi nhó khó tư à, nhìn lào rong gạo. Nhó say sùng buồn à, mì nông. Nhó mù chá à. Còn... nên sai được cái chủ hãy khóc các anh chị để theo dõi. How come everybody good at English? Ha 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 ha. Come on. Anh lâu ơi. Chơi có trò. Nghe thia. Các lâu lâu rong rong thôi. Các chân chơi của chân nghe lo. Cứ nhận ra cô lại. Thế cực nhà đất đá lại cho ta sợ ở chỗ đó ở chỗ nên đó tiệt bỏ đến đây là mà cứ giống cái thiết mà tiệt thở bỏ tôi nói tôi đại nếu mình chỉ chơi giống cái là cứ xả tiền nhẹ tôi sai vậy có giống cao ha ha bây giờ ở chỗ nào nữa sao nhau li li nữa chả mô lệ tù xây tàu cao lời nà nó hơi à cứ tự xả đi à cứ yêu bé cứ đấy mà lấy nó phương trần lò tao lấy thế nào cứ cứ chỉ cho sản chạy này thế nào mô nó chê cao quân bơ xóa tông phật cao lì lo bây giờ bỏ lọ bỏ mà đấy mà sao bỏ cũng hề ó
อีเดี๋ยวเช้าจบกูซื้อมาเดี๋ยวบ่ชอบปอกกูจบมาใครชิมาเช้าจบกูซะก็ตื้อจงจงเก้าเอตัวเสียงเนียงก้นจวมาไปเที่ยเต้าปอกปุยอโอ้กูเชื่อใจกูตัวเช้าเนี่ยชิปอกกูซะจะกูตัวเสียงกันบ้าจะชิปอกไปดูพ่อยืดก็ยีวังตัวเสียงเนี่ยก็ยีวังเติร์ดดอนหาดับดันทอดจะเชียวน่าซออย่าก็เดี๋ยวเนี่ยหอปัดเชิงอากูเที่ยนเรากูยังอยู่พยายามตัวก่อปอในเฉดเที่ยชี้ยอดเดียวอยู่ตัวก่อเตาลู่ว่าตัวเนี้ยยอดเดียวตัวตัวเนี้ยงูจมมาห้าอย่างจงเที่ยยอดเดียวชี้ตัวเราก็ช่วยจ่าจวกก่ออีเดียนี่เนาะตัวเราได้เลือกใช้ชุดวิธีเที่ยตัวเราให้ยาวันนี้เขาอยู่รู้เชียไอ้ตาลี่อยู่ที่นั่นใช้อยู่ให้เกี่ยงจะจงอยู่รู้เชียเลยเนอะจิตรู้ว่าอ๋อแต่สาวชนะให้ก็จงก็หันเลี้ยวพี่เนี่ยชนน้องนะก็ตุ้งเข่งจังเชียก็ชิลูเทียก็จริงจริงแล้วกูสาดยาในยุโรปเข้มขู่ไปอ่ะมีอยู่เข้มขู่ไปเทียแล้วใช่ไหมจุดก็อยู่บ่ใส่เดียชิฮะตื้อในยุโรปเดียส่งเวลาส่งอายุตื้อหนึ่งที่ยาควันเจ้าประเภทก็ชิลูและชิสุลีเดียแต่ชินมากูเน้นเจ้าด้านก็ชิลูครอบครัวนั่นอ่ะแต่ชินอยู่กูหาด้านกิจลู่ฉันเดาสุดเดียดเต้ทนทุนที่นาวะนี่ยูกูหลาทัทากับมัวเชียวันนั้นมึงจีเท่าก็ทากับมัวเชียที่เขาเกิดมายังโดยเฉพาะแต่ยูยังไม่รู้นำสกุลเดียนักเฮียนะอยากจะกูยูกูเกิดเทียตัชมาอียาก็หายอ่ะเรื่อยอียาอีทัวพึ่งยืนหายแต่เดียเกิดเชียเกิดเดาโดยเฉพาะซื้อนี่ยังเกิดนั่นเราอยากเทียอยู่กูเกิดชีพผสมปนเปไปเตียชีอยู่เนี่ยได้ชีเทียอยู่ท่านนั้นได้ชีเทียอยู่กูมีความสามารถอุดันเดือเทียแต่ชีนมากูเนี่ยทดลองแล้วเนี่ยสักคงสักเห็นเราก็บอกแล้วชีจะเชื่อก็สาลงมือว่าก็สาไปทดลองเดี๋ยวโอ้ขอน้องกูนะตื่นเต้นก็เทียจีนี่ขออย่าท้าทายตัวเข่งนะเดี๋ยวชีอยู่ผู้มั่วเป็นสื่อมีความสามารถว่าเต่าเนี่ยนะเดี๋ยวก็กูสนใจตัวจอด้านนอที่อ๋อจะเจอเดียชิวชินนอเลยนะกูเดี๋ยวเขาชิชินึกเขาเดียวยูชินะมันนึกจงชาเขาว่ายูจิชิลี่ยูจิลี่ไปยูจิลี่ยูอยากแต่ยูนึกชายูจิชิลี่นะนึกกูชิจงบอกก็ชิวชินอเอก็ต่อประสบการณ์เชี่ยเทียก็ต่อเกิดแล้วชีป้าโดนเราอยากหลอนกินนึกว่าไอ้ขอป้าเต่าก็ดูเข่งคนเต่าเตี้ยอ้อเขาจังเที่ยกูชีเดาดีเท่าไรกูเมื่ออีดูเป็นสื่อว่าคิดดูลงกูลงน้องก็ไรเดี๋ยวละจิตรู้ว่าชีเต่าปุยรอดตาต่อยปืนนะฮะแต่ชีวันนี้พวกเราหลอนแน่ที่ชีเต่าใบปืนอ่ะ cute thank you อาจารย์ปอท่อนะจงเชียร์อยากว่าอาจารย์ปอกุ้งของเราในประเทศอาเทียชินเดกีเต้าปออาจารย์ปอนะเนอะที่เราย้อนเจ้าเสียงขวางแต่ชีตัวเกิดย้อนเจ้าเฮาเบียนเทียนนะซื้ออ๋อพี่ยอจงขึ้นมาจะต้องเชื่อเกินเนอะหรือทุกอย่างไปตัวเจี๊ยชิมว่าตัวเจี๊ยงก็คืออาศัยในสุนะให้เจ้าย้อนเสียงขวางเกี่ยงย้อนเวียงเกี่ยงย้อนนักชิลอกเรียนนี่เนาะยี่เดียวตื่นไปตัวเจี๊ยกูยังอยู่ไลฟ์สดๆที่ยี่เดียวปุ๊บเดียวอ๋อตัวผู้หญิงเนาะคนนั้นเจี๊ยกึ่งเข้ามาคู่ซื้อมาเนาะสวยขัดเจอ给个做到的是七月做干嘛做七到啊这就还得做古天呢这古不换这个来耶那时候就弄得是还录个来呀那一种啊这就是说的如果那样
Don't be afraid, I will hold you, baby. Oh yeah, thank you. I'm here for you. Tahuti lao yijo su. Bato koi brother crazy for you. Oh yeah, oh. In the night, she ma. Yo, who's a silly, yana no koti. Munga idai pa lo. Gao ma ta lu ma beijing shai ga de na ne zhong go chi to chi wi ti de su de di ha ta li nya de ha ge de gu de nya sai sun gun tian ne bu ya oh nya nya no yin ya shi bo de gu gu to ge mo lo tia bu nya hai qian na gu xin nó không thấy cô nó tì xa xưa nó cô nó chơi chơi với mẹ ấy xưa xin nó muốn chả thế à cô nhà có lỡ phụ cả lỡ cả cứ mà nó cả cứ cả tan cho xin mà tại xin nó cũng xa thì ôi nhà xa nhở cho cũng nhớ nó ra nhớ cho ở nhớ cho nó để đợi tận nó mà chân ra khuôn bây giờ là chỉ về để tận nó mà lỡ của chị bay nhận khó hổ đấy thế ai lâu cứ nhớ xem mi sơ xuống nó buồn sống cản bê tôi có cho bê mua xin nào rồi tao mà tao có của tôi mới tôi phun như nhau trả có thế này tôi phun như hồ tia anh nắng nè của chị bó tia là muốn nó mày đặt câu hỏi dài rồi xin mà chập của chị nhắc anh là muốn nó mày là muốn nó hú ai bây giờ này nếu mong vui nè nếu hoa anh nắng nè thầu thứ tôi bị nói chị cũng mọi chỗ nên phải oxy nè oxy máu xem đi sao trong giờ thằng trò trời đa sư đó giờ trời đa sư nè tôi cơ mà cũng mọi bay chỉ cho phun như bay bay oxy nè xem mà sẽ vừa tôi tự theo giờ có sự hứa ai chị ta kí chị cần đợi giờ lo chắc có một chế lợi nè ô anh đã lấy nó đi này ạ anh đã mà vật chi khác à nhau luôn sàn ê nhau lúc giờ thư ở đó hay có là có hay cũ nào cũ nhau say sùng cũ nào cũ nhau mong cha nè chia nhau luôn sàn nè ta kỳ muốn nó trông xiềng khoảng ở với nhau bài họ nè bài sao đã sao sao bị cứ nữa đó chứ mà nè bài thay vì thế à nhớ cho nhớ lâu ở nhớ cho à ba từ từ lì nè đi chỉ cho bự lì ô chị cha mẹ bự họ nhớ lì luôn thả lù hàng luôn đấy ô nhớ cho nhớ lâu ở nhớ cho mà thế hay đấy à hay là lịch trong ai vừa giờ tù chắc hiện có tàu thi in the bê ban nhạc gần chơi kia bây giờ đi đâu mà thì tiền này sẽ được bắt sức vấn đề giờ thì cũng chỉ lấy thì ít rồi thì là cũng nhưng lại thì in được cái tôi khen ó vì tia mỗi nay thật sự của chị cũng giống một cụ cháu kia vào thì in được cái tôi khen thế nè hello girl hi cái gì when the end of the life could you convert me to be friend on Facebook okay okay nên chú ya sao request được của chị của bọn này gì của mà à dạy nên nè cú sao đẹp ấy nhau nào số thay à bên nhau muốn gì là nghĩ một xíu sự gì chỉ sao xí đã dùng được cho chi tiết nào thôi mi phu à đâu bạn nhang ở đâu bạn nhang ở nhang bơ mi đó khi anh English cho bé à nhà có à khi anh nữ bây giờ tao mà cũng mà lo im đẹp và khi anh bảo sao
ใช่นี่เหรอเนี่ยถูกถ่ายรู้สึกถูกเขียนเด้อใช่ไหมเปิดตาบ่ยังก็แสดงแต่เป็นยังจงเนาะเจ้าเราเขียนเด้อเดี๋ยวอุตส่าห์มาเนี่ยยังอยู่จงก็เสียมาอยู่อุ้ยข้อเชื่อกันเนอเนี่ยนะกันเนอมันประโยชน์นะอยู่จงก็ก็ก็มองไม่ใช่แต่เนอ bye see you tomorrow bye bye see you tomorrow นี่ฮะนี่ฮะคุณน่ารัก thank you ว่าชนเราเนอะรีบจีบอาจารย์ดูสูจะจะหายรู้เลยเลยโอ้โอ้คุณซาเดียสงสัยสมบูรณ์ก็ชอบชีก็น่าเดี๋ยวมาไปยังก็ขอนะน่ะโอเคเจลีน่านะเจกูจะจงเชียดเดียไปเสียเด็กกูเลยย้อนโตไปเจอสมุนหัวน่ะอีสมุนเต๋อบ่ไว้ย่ะอีสมุนเต๋อเกี่ยน่ะเจวันน่ะหอจะสู้เหนือเจเดี๋ยวกูมาไปเต้เดี๋ยวจะคอมเมนต์อีเพียนน่ะอีสมุนเต๋อเดียละไลก็ชิไปปื้อไลฉันย้อนลีน่ะย้อนชีโตอ๋อ